Kecheng sia phong DH Talent Creative Production hin pen swalo tuma phan football ke bathu ke chapate ki bi ponja phan chisik pon non ke bang ji chitia cheklo ni phai krep pho arni volong komaji pathua klamalong bangso football knockout tournament ki bi ponja phan sikdang pon bomlo Karbi Anglong along pen tami break jam ke pathua long swalo tumta ke pathua hin aning ke hang pen national angdeng lapen international angdeng ka chapali dona tuma phai dopik lo Lapen Karbi Anglong aphan nong me ekivan pisitami dolo. Bangso pen langdam si DH Talent Creative Production pen Kecheng sia phong sowarlo tuma phan football ke pathu ke chapate ki bi ponja phan chisik ponlo. Non ke bangji chitia cheklo ni phai kre pho arni volongko maji pathu aklamalong ka chapate ki bi ponja phan sikdang pon bomlo. Bangso ke pathu long ka chapatir pi amai phi Dimi Hansepi lapen chunbang Rotna rong hangpia tumpen patir pisi bangso first women knockout football tournament ki biji aphan chisik ponlo bangso ke pathua long ki hae tuma phan tangka suri ingkoi lapen hini angdeng kachapalong dona tuma phan tangka suri kep sik pi ponlo posi tirikam atumpen dirta pachini News report Karbi Anglong live